bombe là, beh. curioso di culo. Oh, ma scherzi. Cioè, passo tutto. Che bel cimitero. Che bel cimitero. Cosa ti hanno detto? Lezioni, cosa ha detto lezione? E lui dice: "Quando vado? Quando vado?" Ha detto.